Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ студийы Брытъиаты Феликс уе хорз цыбырӕй нӕ равдысты. Сергей Меняйло Дзӕуджыхъӕуы федта Къесаты Астаны номыл уынджы сывӕллӕтты ног рӕвдауӕндоны арӕзтад. Цавӕр фиппаинӕгтӕ йӕм разынд, уый тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Республикон центрон ӕвзарӕн къамисы ӕмбырд ацыд Дзӕуджыхъӕуы. Дзырдтой ӕвзарӕн хайӕдты цӕттӕдзинады тыххӕй хъӕлӕс кӕныны иумӕйаг бонмӕ. Афӕдзы кӕронмӕ Цӕгат Ирыстоны баивдзысты сӕдӕ лифты. Ног кабинӕтӕ фӕзындзысты канд бирӕфатерон хӕдзӕртты нӕ, фӕлӕ ма медицинон уагдӕтты дӕр. Сергей Меняйло Дзӕуджыхъӕуы федта Къесаты Астаны номыл уынджы сывӕллӕтты ног рӕвдауӕндон арӕзтад. Разы нӕу куыстытӕ ӕххӕст кӕныны ӕмгъуыдӕй. Йӕ фиппаинӕгтӕ загъта куыстытӕ ӕххӕстгӕнӕг подрядон организацийы специалисттӕн. Бӕстыхай аразын райдыдтой сӕрды райдиан. Дыууӕ уӕладзыджы бӕсты ныры онг арӕзт ӕрцыд ӕрмӕст иу. Объект эксплуатацийы раттын хъӕуы афӕдзы кӕронмӕ. Подрядчикы ныхӕстӕм гӕсгӕ аххосаг уый у, ӕмӕ кусджытӕ нӕ фаг кӕны. Сергей Меняйло куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ууыл раздӕр хъуыды кӕнын хъуыд. Дзуапдӕттӕг министрадӕн бабар кодта уавӕры тыххӕй алы къуыри дзуапп хӕссын. Афойнадыл цы объекттӕ арӕзт не рцӕуой, уыдонӕн сӕ аххосджынты фхӕрдзысты закъонмӕ гӕсгӕ. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ нацпроект «Демография-йы фӕлгӕты республикӕйы цалцӕггонд цӕуынц ӕндӕр ахуырадон уагдӕттӕ дӕр. Сергей Меняйлойы фӕндмӕ гӕсгӕ ивд ӕрцыд скъолаты сывӕллӕттӕн хъарм хӕринаджы аргъ. Депутаттӕ республикӕйы бюджетмӕ бахастой ивддзинӕдтӕ. Ныр иу сихоры аргъ уыдзӕн 72 сомы. Уый руаджы райдиан кълӕсты ӕмӕ ӕххуысцух бинонтӕй сывӕллӕттӕн сӕ сихоры аргъ уыдзӕн иухуызон. Уымӕй уымӕн рауӕлдай кодтой 36 милуан сомӕй фылдӕр. Хӕринаг исдзысты фӕндзӕм ӕмӕ иуӕндӕсӕм кълӕсты ахуырдзаутӕ дӕр. Уыдоны нымӕц та у 10 000 адӕймагмӕ ввахс. Уӕ зӕрдыл ныллӕууын кӕндзыстӕм райдиан кълӕсты ахуырдзаутӕн лӕвар хъарм сихоры хӕрд кӕнынц бон иу хатт. Скъоладзаутӕн куыд ӕмӕ цы хӕрын кӕнынц, уый ӕппынӕдзух бӕрӕг кӕны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад. Хӕринӕгты номхыгъд ӕппӕт домӕнтӕм гӕсгӕ. Фынгтыл хъуамӕ уой ӕхсыры продукттӕ, дзидза, кӕсаг, дыргътӕ, халсартӕ ӕмӕ кастӕ. Ивдзысты йӕ алы 10 боны фӕстӕ. Сергей Меняйло фембӕлд Олимпаг хъӕзтыты призер Токиойы Хъӕрӕцаты Асланимӕ. Уӕрӕсейаг теннисисты ӕнтыстдзинадӕн стыр аргъ скодта. Республикӕйы разамонӕг бафыста указ не мзӕххоны Ирыстоны намысы майданӕй схорзӕх кӕнын. Кадджын хӕрзиуӕг ма райсдзӕн республикӕйы иугонд командӕйы хистӕр тренер теннисӕй Хъӕрӕцаты Хъазбег дӕр. Йӕ фӕрцы теннисист Егор Яцик Токиойы райста ӕвзист майдан. Хъамболты Марат сси Курчатовы номыл институты директор. Уый тыххӕй бардзырд бафыста премьер-министр Михаил Мишустин. Хъамболты Марат цалдӕр азы уыд Националон иртасӕн центры вице-президент. Уый размӕ та куыста Федералон антимонополон службӕйы ӕмӕ промышленносты министрады. 2006 азы уыд наукӕ ӕмӕ инновациты федералон агентады разамонӕджы хӕдивӕг. 2010-ӕй 2014 азмӕ та куыста Уӕрӕсейы ахуырадмӕ наукӕйы министры хӕдивӕгӕй. Цӕгат Ирыстоны фӕфылдӕр уыдзӕн, хъомыл кӕнынмӕ сывӕллон цы бинонтӕ райстой, уыдонӕн фиддонтӕ. Уыдзысты цӕрынӕн ӕппынкъаддӕр ӕхцайы бӕрц. Ныртӕккӕ уыцы ӕххуыс у 4200 сомы. Регионы цӕрынӕн нысангонд ӕппынкъаддӕр ӕхцайы бӕрц та у 10 809 сомы. Парламенты депутаттӕ хъӕппӕрисмӕ ӕркӕсдзысты сентябры кӕрон. Также во многих субъектах Российской Федерации в целях развития семейных форм устройства детей-сирот и детей, оставшихся без попечения родителей, региональным законодательством установлены единовременные выплаты при усыновлении и удочерении ребенка. Вот данным проектом закона предусматривается единовременная выплата при усыновлении и удочерении ребенка в размере 100 тысяч рублей. Ныхас цыд амалхъомады рӕзты фарстатыл дӕр. Чысыл ӕмӕ рӕстӕмбис амалхъомады минӕвӕрттӕ паддзахадон ӕххуысы фӕтк ӕмӕ уагӕвӕрд куы фехалой, уӕд ӕртӕ азы дӕргъы сӕ гӕнӕнтӕ уыдзысты цыбыргонд. Фӕрӕзтӕ цӕмӕн рахай кодтой, ууыл хардзгонд куы нӕ рцӕуой, стӕй раст информаци куы нӕ бадӕттой, уӕд. Уагхӕлдтытӕ нысангонд ӕмгъуыдмӕ куы аиварс кӕной, уӕд ӕххуыс райсыны гӕнӕнтӕ нӕ фӕкъаддӕр уыдзысты. Депутаттӕ ма ӕрныхас кодтой 2021, 2022 ӕмӕ 2023 азтӕм республикӕйы бюджеты фӕдыл закъонмӕ бахӕсгӕ ивддзинӕдтыл. Уӕлӕмхасӕн фӕрӕзтӕ рахай кӕндзысты медицинон уагдӕтты лабораториты ифтонгадӕн, стӕй коронавирусӕй рынчынтӕн хостӕн. Парламенты сӕрдар Алексей Мачнев куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй комитеттӕн се ппӕтӕн дӕр уыд ӕмбырдтӕ, ӕрдзырдтой регионы разамонӕджы бынатмӕ кандидаттӕм. Уыимӕ ма сфидар кодтой иннӕ сессийы фӕтк уыдзӕн 19 сентябры хъӕлӕс кӕныны иумӕйаг бон. Все три кандидата присутствовали на заседаниях, отвечали на поставленные вопросы, и по итогам заседаний принято решение рекомендовать и поддержать для избрания на должность главы Республики Северная Осетия Алания следующих кандидатов. Баликоева Валерия Тазаретовича, председателя комитета парламента, Меняйло Сергея Ивановича, временно исполняющего обязанности главы республики, и Ильзарову Медею Багратовну, депутата парламента Республики Северная Осетия Алания. Ӕвзӕрстытӕм цӕттӕдзинадыл регионы ӕрдзырдтой республикон центрон ӕвзарӕн къамисы ӕмбырды архайджытӕ, мидхъуыддӕгты ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады минӕвӕрттӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы специалисттӕ. Ныридӕгӕн уал сбӕрӕг кодтой районты ӕвзарӕн хайӕдты уавӕр. Басгӕрсты рӕстӕг цы фиппаинӕгтӕ сбӕрӕг сты, уыдон 15 сентябрмӕ хъуамӕ аиуварс кӕной. Территориалон ӕвзарӕн къамистӕ цӕттӕ сты ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕртӕм. Техногенон тӕссаг уавӕртӕ куы сӕвзӕра, уӕд телефоны бастдзинад ӕмӕ электрон тых уайтагъд сног кӕндзысты. Россети ӕмӕ Ростелеком-ы специалисттӕ суткӕгай сӕ хъус дардзысты бастдзинады хызӕгтӕм. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы ӕмӕ хицауады администрацийы разамонӕг Гобеты Ибрагим бахӕс кодта адӕмы ӕдасдзинад бахъахъхъӕнын. В целях обеспечения избирательных участков средствами антитеррористической защиты главами администрации местного самоуправления муниципальных образований реализован комплекс мер по оснащению избирательных участков специальным оборудованием, обеспечению избирательных комиссий квалифицированной физической охраной, установки на избирательных участках видеокамер наружного наблюдения. Уӕрӕсейы гвардийы кусджытӕ федтой районты ӕвзарӕн хайӕдтӕ, уагхӕлдтытӕ раиртӕстой. Ӕрыдоны, Кировы ӕмӕ Рахизфарсы районты иуварсгонд ӕрцыдысты. Дзӕуджыхъӕуы Алагиры, Ӕрӕфы ӕмӕ Мӕздӕджы районты та фарстатыл бакусын хъӕуы. Ныхас цӕуы видеоцӕстдарды системӕ ӕмӕ хъӕлӕс кӕныны объектты ӕдасдзинадыл. Районты разамонджытӕ дзырд радтой, 15 сентябрмӕ аиппытӕ аиуварс кӕндзысты. Сӕрмагонд рейдтӕ сарӕзтой мидхъуыддӕгты ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады минӕвӕрттӕ дӕр. Республикӕйы Центрон ӕвзарӕн къамисы сӕрдар Моргуаты Жаннӕ куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй 66 ӕвзарӕн хайӕдты спайда кӕндзысты ӕвзарӕн бюллетенты нымайӕн комплекстӕй. Администрация местного самоуправления, прошу обратить внимание на то, что вот как мы и договаривались, резервные источники питания в виде аккумуляторных батарей автомобильных, они все-таки должны быть, и они должны быть на каждом избирательном участке, где предполагается использование КАИ. Хъӕлӕскӕныны рӕстӕг ӕвзарӕн хайӕдты ӕнӕмӕнг хъуамӕ ӕххӕстгонд цӕуой санитарон домӕнтӕ. Гобеты Ибрагим Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы специалисттӕн бабар кодта уавӕрмӕ лӕмбынӕг кӕсын. Все проверенные избирательные участки обеспечены приборами для измерения температуры тела, выделены отдельные дополнительные помещения для изоляции лиц с повышенной температурой, Предусмотрены санитарные комнаты на всех проверенных избирательных участках. Ӕмбырды ма ӕрдзырдтой республикӕ ӕмӕ горӕты бонмӕ цӕттӕгӕнӕн хъуыддӕгтыл. Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ районты ацӕудзысты бӕрӕгбоны фӕдыл мадзӕлттӕ. Гобеты Ибрагимы хъуыдымӕ гӕсгӕ ӕппӕт мадзӕлттӕ дӕр саразын хъӕуы гом арвы бын, ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕххӕст кӕнгӕйӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, цӕрджытӕ горӕты бон сбӕрӕг кӕндзысты дыууын фӕндзӕм сентябры, дыууын ӕхсӕзӕм сентябры та республикӕйы бон. Гӕззаты Зӕринӕ, Дзапарты Георгий, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕртты. Уӕрӕсейы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министр Евгений Зиничевы ӕвирхъау мӕлӕты фӕдыл республикӕйы ӕнӕнхъӕлӕджы цауты сӕйраг управленийы кусджытӕ хъыг кӕнынц. Дӕлхайӕдты специалисттӕ ӕрымысыдысты йӕ рухс ном, ссыгътой мыдадзын цырӕгътӕ, хи арӕзт мемориалмӕ хастой дидинджытӕ. Хъыгкӕнӕн мадзӕлтты ма бацархайдтой Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ. Уӕрӕсейы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады сӕйраг управленийы цӕгатирыстойнаг хайады кусджытӕ хъыг кӕнынц ӕгас Уӕрӕсейы мкусджытимӕ иумӕ. Тӕфӕрфӕс кӕнынц йӕ бинонтӕн ӕмӕ хӕстӕджытӕн. Уӕ зӕрдыл ныллӕууын кӕндзыстӕм, Евгений Зиничев фӕмард 8 сентябры Норильскы сӕрмагонд ӕфсӕддон ахуырты рӕстӕг. Кинорежиссер Александр Мельник фахсӕй куыд ӕрцӕйбырыд, афтӕ йӕм ӕххуысмӕ фӕтагъд кодта, сӕ дыууӕ дӕр фӕмард сты. Владимир Путин ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрӕн снысан кодта нӕ бӕстӕйы хъайтары ном. Это был достойный сын своего Отечества, патриот своей Родины, достойный офицер и уважаемый. Любой сотрудник МЧС России может привести его в пример своим близким и родным. Это действительно очень достойный и уважаемый офицер. В 2019 году Евгений Николаевич Зиничев приезжал в Северную Осетию. Я был удостоен чести получить награду из его рук. Во время награждения министр показался мне человеком не только с волевым и твердым характером, но и отзывчивым и внимательным. Ему не безразлична судьба каждого пожарного и спасателя. Считаю, что, это, что он погиб как герой, спасая жизнь человека. Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг базары терактӕй рацыд 11 азы. Срӕмыгъды аххосӕй фӕмард сты адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй хъыгдард баййӕфтой 202 адӕймаджы. 11 сахатыл базары бахизӕны раз баурӕдта «Волга» хӕдтулгӕ. Батис дзы йӕхи рӕмудзынвӕнд чи кодта, ахӕм шофыр. Цалдӕр секунды фӕстӕ ныггуыпп кодта. Рӕмудзӕн ӕрмӕджыты хуыд тротилон эквивалентмӕ гӕсгӕ 40 килограммы. 2014 азы тӕрхондон фыдракӕнджытӕн Сӕ иу Иса Хашагулевӕн рахаста цӕрӕнбонты ахӕстоны арвитыны тӕрхон. Йӕ амидингӕнджытӕн рахастой 14 азӕй 25 азмӕ ахӕстоны фӕбадыны тӕрхон. Теракты амӕттӕгты нымӕц зынгӕ фылдӕр уыдаид, базары хъахъхъӕнджытӕ ахӕм бӕстон цӕстдард куы нӕ рдардтаиккой, уӕд. Дзаккойты Валерий ӕмӕ Плиты Аслан уӕд террористты нӕ бауагътой базармӕ. Бӕлвырдгонд мадзӕлтты фӕлгӕты Бехъаны цад радон хатт бабӕрӕг кодта экологийы ӕрдзон ӕвӕрӕнты министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Бокоты Эльбрус. Ныртӕккӕ дарддӕр хӕстгонд цӕуынц донуат, брон ӕмӕ ламийӕ сыгъдӕггӕнӕн куыстытӕ. Бынаты архайынц сӕрмагонд техникӕйы дыууӕ иуӕджы. Кӕд къуылымпыдзинӕдтӕ фӕзыны, уӕддӕр куыстытӕ цӕуынц бӕлвырд ӕмгъуыдӕй раздӕр. Уӕ зӕрдыл ныллӕууын кӕндзыстӕм, цад сыгъдӕггонд кӕй цӕуы «Сохранение уникальных водных объектов» федералон проекты фӕлгӕты. Социалон хызӕгты фӕзынд хъусынгӕнинаг, зӕгъгӕ, Уыналы хауӕццӕгтӕ ӕмбырдгӕнӕны фӕзынд арф зыхъхъыртӕ. Уыдонӕй социалон хызӕгты пайдагӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ маргхъӕстӕ буаргъӕдтӕ хауынц Ӕрыдоны донмӕ. Бынатмӕ ацыдысты фӕндаггон службӕйы ӕмӕ экологийы министрады эксперттӕ. Семӕ уыд не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Ӕрыдоны донмӕ дон кӕлы къанауы уылты. Экологтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй хӕххон мӕрӕн ныр тас ницӕмӕй у, фӕлӕ фӕстӕдӕр хъуыддаг куыд аивдзӕн, уый бӕрӕг нӕу. Уавӕр раиртасынмӕ бынатмӕ сӕмбӕлдысты экологи ӕмӕ техносферӕйы ӕдасдзинады кафедрӕйы разамонӕг Ӕлборты Иван ӕмӕ Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты доцент Сергей Евдокимов. Специалисттӕ лӕмбынӕг ӕркасты фӕстӕ мӕры уавӕрмӕ фиппаинӕгтӕ не рхастой, Фӕлӕ сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, куыд фӕстӕдӕр, афтӕ гӕнӕн ис ӕмӕ уарынтӕ къуылымпыдзинӕдтӕ ӕрхӕсдзысты. Вода, которая стекает вот с этих распадков с гор, она с собой несет все то, что всегда несла с собой. То есть естественные минералы, естественные породы. Я не думаю, что они представляют какую-то опасность. Опасность будет, когда в реку Ардон пойдут рекультивированные пески хвостохранилища. Вот тогда появится опасность. Фӕстӕдӕр Уыналмӕ ссыдысты фӕндӕгты управлени Кавказы специалисттӕ, ӕрдзон ӕвӕрӕнтӕ ӕмӕ экологийы министрады минӕвӕрттӕ, прокуратурӕйы кусджытӕ. Куыд сбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй траншейӕ хауӕццӕгтӕ ӕмбырдгӕнӕнӕй цӕуы фӕндзай метры дарддӕр. Къӕвдатӕй ӕрмӕст фӕндаг нӕ хъахъхъӕны, фӕлӕ ма рекультивацигонд объект дӕр. Хиды бындурон цалцӕджы размӕ дон фӕхстӕй калд цадмӕ. Фӕндаггон кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй траншейӕ арф ӕмӕ фӕтӕнкъахт барӕй ӕрцыд, уарынтӕ йын йӕ былтӕ нӕ бахӕрдзысты. Ацы хъуыддаджы фӕдыл адӕммӕ бирӕ фӕрстытӕ уыд, фӕлӕ цы федтон, уымӕ гӕсгӕ мӕ бон ахӕм хатдзӕг скӕнын у: хохы фӕхстӕй цы дон лӕдӕрсы, уый аххосӕй къултӕ нӕ кӕлынц. Уымӕй уӕлдай ма уӕлӕмхасӕн ӕххуыс баххуырстам, цӕмӕй дзы дуртӕ ныккалой ӕмӕ дон цӕхгӕрмӕ ма кӕла. Республикӕйы ӕрдзон ӕвӕрӕнтӕ ӕмӕ экологийы министрады куыд сбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй траншейӕ къахт ӕрцыд ӕнӕпроектон бадзырдӕй. Уыимӕ ма ис хауӕццӕгтӕ ӕмбырдгӕнӕны ӕдде. Ууыл дзурӕг сты проектон документаци ӕмӕ фӕзуаты къамтӕ. Росприроднадзором. Фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы специалисттӕ ма раздӕр дӕр бӕрӕг кодтой, домӕнтӕ ӕххӕстгонд куыд цӕуынц, уый. Уыцы басгӕрсты фӕлгӕты систой мӕры хуызӕгтӕ, бӕрӕггӕнӕнтӕ уыдысты, куыд ӕмбӕлы, ахӕмтӕ. Ведомствоты специалисттӕ ӕрцыдысты иу хъуыдымӕ, ӕрдзӕн ӕмӕ Ӕрыдоны донӕн тас ницӕмӕй у, къанау хъӕуы банывыл кӕнын, фӕлӕ фарстайыл чи хъуамӕ бакуса, уый нырма сбӕрӕг кӕнын хъӕуы. Брытъиаты Феликс, Дзапарты Георгий, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты цӕрджыты арӕх бахъӕуы сӕ фатермӕ фистӕгӕй схизын. Йӕхи фаг тыхтӕ кӕмӕ нӕй, уыдонмӕ арӕх вӕййы хызынтӕ дӕр. Афтӕмӕй сын сӕ цӕрӕнбынатмӕ бафтын хъаймӕтӕй хъауджыдӕр свӕййы. Бирӕ азты хӕдзӕртты лифтытӕ кусынц къуылымпытимӕ. Чи сӕ кусы, уыдоны та ныссӕдзынӕй тас вӕййы. Ныр хъуыддаг фӕхуыздӕр, цы хуызы, уый нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Кусджытӕ къоппӕй исынц ног лифты хӕйттӕ. Уыцы-иу рӕстӕг лифтытӕ ӕвӕрынц Доваторы проспекты, бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты цалдӕр подъезды. Цӕрджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй раздӕры кабинӕтӕ заууат уавӕрмӕ ӕрцыдысты. Ӕдасдзинады домӕнтӕн дзуапп нал лӕвӕрдтой. Хотим сказать большое спасибо. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын, ацы хорз хъуыддаг махӕн чи аразы, уыдонӕн. Кусджытӕ тынг зӕрдиагӕй архайынц, суанг ма фӕлладуадзӕн бонты дӕр сӕхиуыл нӕ ауӕрдынц. Райсомӕй изӕрмӕ кусынц, сӕ фӕстӕ фснайынц, сыгъдӕг, уӕздан, тынг разы сӕ стӕм. Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ Мӕздӕджы ацы азы кӕронмӕ фӕзындзӕн 100 ног лифты. Хъуыддаг къухы бафтыд республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Сергей Меняйло ӕмӕ Карачаровский механический заводы хицау Дзиуаты Алыксандримӕ кӕй баныхас кодта, уый руаджы. Аст кабинӕй ма баивдзысты медицинон уагдӕтты дӕр. Ныридӕгӕн специалисттӕ кусын райдыдтой. Стоит отметить, что модельный ряд лифтов Карачаровского механического завода нового поколения грузоподъемностью 320 и 630 килограмм отличаются высоким качеством и надежностью. Это современные энергоэффективные лифты, отвечающие всем требованиям регламента Таможенного союза. Отделка кабин выполнена из высококачественных материалов с применением антивандальной панели управления и шрифтом Брайля для людей с ограниченными возможностями. Абоны бонмӕ ӕвӕрд ӕрцыд 49 лифты, хӕстӕгдӕр рӕстӕг ма сыл бафтдзӕн ноджы фӕндзай иу. Ӕппӕт лифтытӕ дӕр сӕвӕрдзысты афӕдзы кӕронмӕ. Уазиты Зӕлинӕ, Томайты Алана, Куыдзӕгты Азӕмӕт, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нацпроект хӕрзхъӕд ӕмӕ ӕдас фӕндӕгты фӕлгӕты ацы аз бындуронӕй цалцӕг кӕнынц Дзӕуджыхъӕуы Ӕрыдойнаг уынджы фӕндаджы уӕлцъар. Ныртӕккӕ куыстытӕ кӕронмӕ фӕвӕййынц. Баззад ма Гӕдиаты Цомахъы номыл уынгӕй Къостайы проспекты ног фӕндаджы уадздзаг банывыл кӕнын. Объект эксплуатацийы хъуамӕ радтой 15 сентябрмӕ. Некоторая задержка по сравнению с плановыми сроками к 1 сентября вызвана тем, что когда начались работы, было выяснено, что огромное количество переделок требуют подземные коммуникации. Это коммуникации всех видов. Это и вода, и канализация, там кабели какие-то еще. В общем, все жилищно-коммунальные службы воспользовались тем, что заранее был объявлен план работ Комитета дорожного хозяйства. И сегодня, сейчас мы фактически находимся на самом последнем завершающем этапе. Нацпроект Цӕгат Ирыстоны хӕстгонд цӕуы 2010 азӕй фӕстӕмӕ. Уыцы мгъуыдмӕ специалисттӕ бацалцӕг кодтой 56 уынджы. 24 уынгыл нырма куыст дарддӕр цӕуы. Цӕгат Ирыстоны цӕуы профилактикон мадзал «Детское кресло». Аразынц ӕй паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ. Мадзалы сӕйраг нысан сывӕллӕтты архайдимӕ фӕндаггон фыдбылызты нымӕц фӕкъаддӕр кӕнын. Инспектортӕ сывӕллӕтты ӕмӕ сӕ ныййарджыты зӕрдыл ӕрлӕууын кодтой фӕндаджы сӕрты раст ахизыны тыххӕй. Уымӕй уӕлдай ма сын ӕмбарын кодтой сабитӕ хӕдтулгӕйы ласгӕй хъуамӕ баст куыд уой ӕдасдзинады ронӕй, уӕдӕ рухсыздахӕн нысӕнттимӕ уӕлӕдарӕсы тыххӕй дӕр рох кӕнын нӕ хъӕуы. Акция «Мы вместе» фӕлгӕты бархионтӕ медиктӕ ӕххуыс кӕнынц Дзӕуджыхъӕуы поликлиникӕты дохтыртӕн. Ковид-пациенттӕн ласынц хъӕугӕ хостӕ. Сӕ фӕрцы тагъд ӕххуысы клиникон рынчындонмӕ баластой туаггуыры 2000 баллоны. Бархионтӕ медиктӕ рынчындӕттӕн ӕххуыс кӕнынц пандемийӕйы райдианӕй. Уыдысты сырх зонӕйы, хостӕ ластой ковидӕй рынчынтӕн ӕмӕ канд уыдонӕн нӕ. Цыфӕнды уавӕры дӕр бархионтӕ ӕххуысы къух бадарынмӕ сты цӕттӕ. зависимости от степени тяжести. Фыццаджыдӕр уал дохтыр сбӕрӕг кӕны пациенты ӕнӕниздзинады уавӕр. Йӕ хатдзӕгтӕм гӕсгӕ йын дарддӕр нысангонд ӕрцӕуы медицинон ӕххуысы фӕтк. Уыимӕ ма хъӕугӕ хостӕ дӕр. Пациенттӕ сӕхи фӕндӕй уыцы хостӕ исдзысты бархионты ӕххуысӕй. Ацы хъуыддаджы нын стыр ӕххуыс сты бархионтӕ. Совсем недавно вот. Ӕрӕджы дӕр ма ӕххуыс кодтам тагъд ӕххуысы клиникон рынчындонӕн туаггуыры баллонтӕ хӕссынмӕ, уымӕн ӕмӕ дзы не ххуыс разынд хъӕугӕ. Фӕстӕдӕр сӕ хайад ӕхгӕд куы рцыд, уӕд сын баххуыс кодтам медицинон ифтонггӕрзтӕ республикон клиникон рынчындонмӕ ахӕссын. Цӕгат Ирыстоны хъӕутӕ ӕмӕ чысыл горӕтты скъолаты бындурыл аразынц ахуырадон центртӕ «Точка роста», зӕгъгӕ. Хӕрзӕрӕджы йӕ байгом кодтой Мӕздӕджы районы Калининский поселочы. Центр ифтонггонд у нырыккон техникӕйӕ. Уый руаджы сывӕллӕттӕ бындуронӕй сӕ зонындзинӕдтыл бакусдзысты физикӕ, хими, биологи, информатикӕ ӕмӕ технологийӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ног азы райдианы ӕхсызгон хабар. Калининский поселочы скъолайы байгом ахуырадон центр «Точка роста». Сывӕллӕтты бон уыдзӕн физикӕ, хими, биологи, технологи ӕмӕ информатикӕйы сӕ зонындзинӕдтӕ фӕфылдӕр кӕнын. Центры архайдзысты ӕвдӕм, ӕстӕм ӕмӕ фарӕстӕм кълӕсты сывӕллӕттӕ. Ахуыртӕ цӕудзысты дыууӕ сахаты алы къуыри дӕр. Скъоладзаутӕ сӕхи фӕлварынц ног кусӕнгӕрзтыл. Центр наукон иртӕстытӕн сифтонг кодтой ӕппӕт хъӕугӕ техникӕйӕ дӕр. Это очень важное событие не только для школы. Центр кӕй байгом кодтам, уый ахсджиаг хъуыддаг у канд скъолайӕн нӕ, фӕлӕ поселокӕн дӕр, уыимӕ ма Мӕздӕджы районӕн дӕр. Йӕ кусӕнгӕрзтӕй йын пайда кӕндзыстӕм фӕсурокты рӕстӕг дӕр. Уый руаджы сывӕллӕтты нымӕцон цӕттӕдзинад фӕхуыздӕр уыдзӕн, стӕй сӕ проекттыл дӕр ӕнтыстджынӕй кусдзысты. Нӕ размӕ ӕвӕрӕм стыр хӕстӕ. Точка роста у федералон ахуырадон центр. Аразынц сӕ хъӕутӕ ӕмӕ чысыл горӕтты скъолаты бындурыл. Сӕ нысан у сывӕллӕтты ахуырадон гӕнӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнын. Ребята не сталкивались никогда ни с чем подобным. Сывӕллӕттӕн раздӕр ахӕм уавӕртӕ никуы уыд. Федтой технопарк «Кванториум». Базонгӕ сты робототехникӕимӕ. Сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Бафӕндыд сӕ сӕхи къухтӕй роботы сӕмбырд кӕнын. Нӕ куысты кӕронбӕттӕны бацархайдзыстӕм ууыл дӕр. Центртӕ уыцы иу бон байгом сты Мӕздӕджы районы цыппар скъолайы. Ӕдӕппӕтӕй ныртӕккӕ республикӕйы сты фӕндзайӕ фылдӕр. Хуасдзауты Алинӕ, Дзагуырты Батрадз, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уый нӕ программӕйы фӕстаг хъусыгӕнинаг бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут сӕрмагонд сайт Ирыстон Штелф ТВ-йыл. Нӕ ног фембӕлдмӕ.